Hoy te traemos un conjunto de 60 nombres contemporáneos para niños de diversas partes del mundo que te ayudarán a pensar el nombre de tu futuro bebé. Aarón, origen hebreo, significado cofre, arca, montaña, iluminado, santoral 1 de julio. Adrián, de origen latino, significa aquel que viene del mar. Ayrton, de origen portugués, es un nombre cuyo significado es el que viene del río fuerte. Abel, de origen hebreo, significa soplo efímero, el que está con Dios, santoral 30 de julio. Álvaro, de origen germano, es un nombre cuyo significado es guardián de todas las cosas. Amir, de origen árabe, significa príncipe, el que está en lo alto. Andrés, de origen griego, significa valentía, santoral 30 de noviembre. Benjamín, de origen hebreo, significa hijo de la diestra. Bruno, de origen germano, significa coraza, armadura. Camilo, de origen etrusco, significa aquel que es el mensajero de Dios. Carlo, nombre de origen germano, significa hombre libre. Christopher, de origen griego, significa portador de Cristo. Cayetano, de origen latino, significa natural de Gaeta. Danilo es un nombre de origen hebreo cuyo significado es justicia de Dios. Es una variante del nombre Daniel. David, de origen hebreo, significa amado. Darío, un nombre de origen persa, significa el que posee el bien, el que mantiene el bien. Diego, de origen griego, significado educado, instruido, sabio. Dylan, de origen galés, significa marea o flujo grande. Elías, de origen griego, significa natural de Delos. Emanuel, nombre de origen hebreo, significa Dios está con nosotros. Emiliano, nombre de origen latino, significa trabajador laborioso. Fabricio, nombre de origen latino, significa artesano. Felipe, nombre de origen griego, significado amante de los caballos. Fernando, nombre de origen español, significa pacificador audaz o valiente. Gabriel, nombre de origen hebreo, significa Dios es mi fortaleza. Gael, nombre de origen celta, significa generosidad. Galileo, nombre hebreo, significa el que viene de Galilea. Gonzalo, nombre de origen germano, significa el que lucha. Héctor, nombre de origen griego, significa poseedor. Ignacio, nombre de origen latino, significa nacido del fuego. Iker, nombre de origen vasco, significado hombre sabio que busca, que observa e investiga. Ismael, nombre de origen hebreo, significa a los que Dios ha oído. Isaac, nombre de origen hebreo, significado aquel con el que Dios reirá, o el jefe de tu jefe. Iván, nombre de origen eslavo, significa Dios es misericordioso. Leo, nombre de origen latino, significa fuerte como un león. Lionel, nombre de origen griego, significa el pequeño león. Luca, nombre de origen italiano, significa el hombre que resplandece. Liam, nombre de origen irlandés, significa protección firme. Mateo, nombre de origen hebreo, significa el gran regalo de Dios. Matías, nombre de origen hebreo, significa el regalo de Dios. Marco, nombre de origen latino, significa consagrado a Marte. Mauricio, nombre de origen romano, significa de piel oscura. Milan, nombre de origen eslavo, significa querido, lleno de gracia, bien amado. Miguel, nombre de origen hebreo, significa nadie es como Dios o Dios es justo. Nicolás, nombre de origen griego, significa la victoria del pueblo. Noah, nombre de origen hebreo, significa descanso, paz, comodidad o el que es consolado. Oliver, nombre de origen escandinavo, significa bendecido por el olivo. Patricio, nombre de origen latino, significa persona noble. Paulo, nombre de origen latino, significa humilde.
Pavel, nombre de origen ruso, significa pequeño, humilde. Piero, nombre de origen italiano, es una variante del nombre Pedro, cuyo significado es la piedra. Rafael, nombre de origen hebreo, su significado es poder, fuerza, inteligencia, honor y bondad. También significa Dios ha sanado. Reinaldo, nombre de origen germano, significa el que gobierna por consejo. Rodrigo, nombre de origen germano, significa guerrero o guerrero famoso. Samuel, nombre de origen hebreo, significa escuchado por Dios. Sebastián, nombre de origen griego, significa reverenciar, honrar. Sergio, nombre de origen romano, significa firme guardián o el que protege. Tadeo, nombre de origen arameo, significa hombre de pecho robusto o también valiente. Teo, nombre de origen griego, significa presencia de Dios. Tiziano, origen latino, significa el que es fuerte. Tiago, nombre de origen hebreo, significa Dios nos recompensará. Tomás, nombre arameo que significa gemelo o mellizo. Vasco, de origen vasco, significa hombre santo. Vincenzo, nombre de origen latino, significado vencedor, invicto. Invitamos a decirnos cuál de esos nombres fue el que te gustó más.